I holimna uh sunzom nawn le, tuni-in ah inndongta le a nasepte uh ci-a kiholim le, inndongta lepdan tawh kisai pen kha le a poimawhna lam pen gen uang sawm hi zaw lo in ah, inndongta kilemta tampi takte na kha tanmun tuamtuam kitang thal lo e, a kei le thusa, veng thusa bang teng om. Huaite lakah kha a muhpuakna pen kha poimawh zong bang sim ta tu lai-ah maw. Inndongta kilepdan pen hi a kithei vek sim ta. Hi leleng i nasep ding mohpuakna kha om ciat ahihna hi, huai tawh kisai holim lei ci-a. Huan a theih dia poimawh mahmah disclaimer i ci hiam a, i zatdan bang kibang vek lo mai thei. Nidang lai-a a khuakhuate na zatdan tuamtuam hi ven maw le. Huaiziak a tuni a i gen ding pen kha hiai a omte na theih khak dan pen hong hi dia hi. Nang theih dan pen tawh kituak teitei lo mai thei hi leleng kigamla tuan ding i gingta kei a maw. Huaiziakin ah inndongta tawh kisai kha le a nasepte holim ding kisa le maw. Ok. Inndongta kici kha innsung bangkua thil hi in cin. Innsung bangkua a pat a kha khua om, society om ahi a. Huai kivaipuakna a na poimawh in cin. Cik a hong piang ahi a cih zaw gen thei khang. Nidang in ah society hong kipat tung khawng in cu joint family a om, pi le pute tawh, ni le gangte tawh, u le naute tawh ci-a omkhawm ahi tuak uh a maw. Inndongta kha awl a hong piang hi ding a gintak huai a. Inndongta i cih ciangin ah household council ahi mai a. A bawl dan uh i cih ciangin ah PTC te dan buah le a om vek a. Huaiziakin ah saupi va gen a le kul in i thei kei a, poimawh pen in i thei kei a. Inndongta pen kha innsung mi om hi ven. Huaite a dia gamtangte, amau sik le tang a gamtang di a bawlkhiakna uh ahi pen mai a. Amau va gamtang vek thei lo, va kuan vek thei lo, ei ziak a amau sik le tang a pang di mi muanhuai le a deihte uh maw. A guanna uh ahi pen a, khatna di in ah bangkua sung a om a, innsung inntekte sik le tang a ding thei di, a unau a upa pen hiam a, a pate unau a, a u zaw hiam a maw. Huaite kha thal loh ahi uh a maw. Thal loh mohpuakna i cih kha a let a lian in cin, a dinmun sangsang in cin, thal loh nuai a kha thal loh mang maw. Om in, huai kha thal loh nau ci le om un. Huai thal loh nau pen ahih leh thal loh om loh ciang a maw, a vice i ci mai dia. A mun luah thei tu dia a koih uh ahi a, innsung bangkua mi mah ahi ngai ahi cu, midang luah thei lo maw. In a nau zaw hiam, ahih kei leh pate unau a nau zaw hiam. A om lohna uh a cu tua Delhi khawng a mun dang a cu u le nau taktak om lo hi ciang a beh lak a maw, a nai deuhte kizong ahi mai a. Huci dan a thal loh group om maw. In huai lo thusa om in, thusa pen kha speaker hong hi in, huaiziak a sungkuan sik le tang a mi lak a thugen lagen di, thusia lasia maw, buaipih di om leh a matawng a a va pau di maw. Hi in cin, huai kha thusa, huai pen kha mi independent ngai ei cu. Innsung mi hi lo di maw. Huai ah neutral deuh mi, innsung mite na a kinaihpih mahmah uh, a muan mahmah uh khat guang thei un cin midang daih. Hucia kha thusapi om nawn maw. Thusapite kha midang mah ahih kei leh a behte uh maw. Amau innsung a dia mi poimawh koih thei un cin. Huai kha thusa group hong hi in cin. Huai lo a kha tanu group hong om nawn maw. Tanu group a kha cu sanggam numei pasal nei maw. Pasal nei lote kha tanu hi thei lo in cin. Huaiziak a sanggam numei hiam a, ahih kei leh tanute pasal neisate maw. Huaite tanupi hi un cin. A nai penpen innsung a inntek thei maw. Sisan gui kizoppih taktakte hi un cin. Tanupi nuai a tanu nihna om in cin. Huai tanu nihna pen kha a sanggamte uh mah hi in cin. Hi lele mun dang khawng ah cu beh kinaipih deuh te, numei pasal neisa maw, khawng a lak thei a. Huai dinmun ahih leh tanupi om lo a leh huai mun luah thei maw. Ahi a. Tanu thumna tan khawng a koih tangpi uh a maw. Tanu thumna pen kha sisom hi cin, nidang lai cu tuma i gen bang dan deuh a sih ciang uh a kha, aksa, a nin, a neng, a bang maw, a khoihtu dia kha tanu thumna kha sisomte kici in cin. Huai kha a tangpi thu ah cu tanu khatna, nihna le thumna maw, ahi uh a. Hi leh le uh zahzah a guan theih cu hi, limit om khol lo maw. Tulai in khenkhat ten cu nga tan guk tan le guang uh hi cu. A siatna om tuan lo, sung khat laina di hau hi mai maw. In huai lo a kha zawl kici om in cin. Kua hiam ka ngaih mahmah khat ka innsung inn tawng a a sia a pha hon theihpih maw. Ka hoihna ka hoih lohna hon theihpih hi leh le hon deihsak maw, hon taisan lo di. Huai pen kha zawl a man thei kei cu. Huai zawl i cihte kha kiman to in cin, khat lam a le zawl a pang thei, khat lam a le zawl a pang thei uh cia kha. Zawl i cihte kha cia kideihsak taktak lawm hoih maw. Huaite kha zawl a man un. Zawl mawhpuak pen om cit khol lo in hi leh le a poimawhna na zat theih dia kiready sate maw. Ahi uh a. Huci dan ahi tangpi a, a kibawl dan a structure maw. Khenkhat ten cu a dangdang le ahi uh a hi leh le a bawngpi thu a hiaite ahi deuh a. I omna kibang lo in cin, i khuasak dan kibang lo in cin, khenkhat ten ah a dangdang a phuahtawm uh le om maw. Lianpi a nei le om un cin. Hi leh a tangpi thu a hiai kha inndongta complete ahi cu. A omdan cu tua na gen a group group a nong gen le kha tomkim a gen khin dan in a om a. A ziak bel thallo group, thusa group, huai cia tanu group, zawl i cih hi nawn hiam maw. Hiai lak ah tua nong genna kha hiai a tua thallo group pen cu a disa inntek a pang thei, go le gam kiluah thei maw. Huai ciang a thuak di hiam bang hiam om leh le inntekte tang a thuak di, nek di om leh le huai a ne thei, hamphatnate le hamphatpih thei innkuan hi. Thusa hi in cin, thusa group cih nong gen a le huai a gen khin kon thei, khenkhat ten a kha thusa kha beh thusa, thusapi, veng thusa cih thum bang a koih pawl om uh maw. Nih, a tangpi a cu nih kikoih deuh in ka thei, veng thusa le beh thusa. Veng thusa pen kha thusapi dan deuh a kilai in. Huci ta le a tanute cu theihsa hi ta le tua dinmun a mawhpuaknate uh maw. Ensin ta le thusa tia bangin ta le thusapi. Thusapi i cih leh beh thusa maw. Khenkhat ten beh thusa kha thusapi di khua zang thei om un cin. A tangpi a thusapi de kha veng thusa zang uh. Den a nong gen a le amau tawh kitanau lo deuh, a mi tuam deuh, a neutral deuh cih le cu ai pen cu sia ni phat ni a koi hiam a va gen di. Maw, bang hiam khat tun gentehna thu in gen ta le mo helna tawh kisai ah. Huai ah hong gen le cin ah hi le hiai thusate kizatna di le inndongtate kizatna di gen kha di hi ve teo. Mi gelh dan le mi gen dan le a bawl dan uh i et et ciang a khenkhat ten thusapi masasak uh maw. Khenkhat ten thusa, beh thusa cih khawng cia koih deuh lo in cin. A taktak a cu thusa is thusa. Innsung mi le mi sik le tang a ding thei. A muan uh hi leh le bangkua sung hi lo. Amau beh le phung hi lo. Mi neutral maw. Huai pen kha a zat thei uh. A muan ngam uh. Amau sik le tang a va pai di, va kuan di. A nuam a haksa thuak ngam di maw. Huai pen thusa hi in cin. Huci lo beh thusa a koih ciang uh a cu huai kha a secondary hi mai in cin. A kidaih uh a leh maw. Om thei in cin. Veng thusa bang le kha a nai pian maw. Zat zual theih. Convenience ahi cu. Gentehna dia khua khat a kha a thusa pau kha khuadang a om. Maw, emergency a hong lap lo di. Ahih ziak a veng thusa ready made a om maw. Huai lai ah veng thusa i cih cu a khua sung a thusa hong hi mai in cin. Tu ciang a kha Delhi khawng a kha veng thusa i koihna ziak kha hiai a omte zat mai tei. A thusa taktak pen Lamka khua om mai thei, Mizo gam khua om mai thei maw. Ahi ziak kha a veng thusa in ah a mawh a na pua di cih dan khawng ahi di in ah i koih di a maw. Speaker hi un cin amau kha a diplomatic deuh le ngai maw. En cin gentehna dia mi mo bang va hel hiam a, ahih kei leh thusia lasia va gen di hiam bang hi leh, nidang a ko neu lai a bawng khawng kha mi huan khawng a mi lo khawng lut sek hi ven. Mang Minthang pa kha a kam nem a nem ei cu. Uiang Lian pa huan a lo a kha vai mi nu va pet se vek in cin a bawngte un ah he ma mau gap sawm uh maw, thubuai bawl sawm un cin. Ua kha Mang Minthang pa cu pil lei ciang a, kam la nem ei ciang a, va pai in cin he u ka bawngte uh kon sawl hi mahmah lo hi na lo a na mu le na vaimimte uh na dia ka sawl hi mahmah lo hi ve. A va cih le cia nem duai mai uh cu. Ko sawl hi la sawl mahmah lo di ka theih loh lai ua na lut kha ua hi an ngaidam va ci maw. Huci dan deuh a kam nem maw, kam dam a pau thei mi picing khawng kha maisa tawng di i ci mai di cu. A hoih ei cu. Huaite la deuh un maw. Hucia mohelna khawng bang a le ana kituak lo sim bang ana om gu thei uh cu. Ka deih kei uh ci ka ci ci khawng a background ana kithei khawng om ka thei un cin. Huai ciang a kha ei kei le kampau neu cik ziak a le kinak thei maw. Kinak theih taktak ana hi in cin, en le kituak in cin. Huai ziak a kha mi pilvang tak a hong pau a le maw. Cia mi nem un cin. A hi lo di lam khat, thiam khat hong gen sual le cu, cia keu thei di le keu thei lo, kiteng di le kiteng lo sak thei maw, hi ve le. Huci dan om in cin, huai ziak a thusa guan maw. Bang le ka pilpil van huai di hi le. Om dan cu thusa mohpuakna kha poi a poimawh. Huai ciang a ana diplomatic deuh huai ciang mi kua hiam i tanaute ei tawh kinai lua bang thusa din va koih ta le cu i ngaihtuahna khat bias om gige voi maw le. Innkuan sung hi masa gige ciang a kha. Huai ziak a i paukhiat pen kha en a nem i sak kal a kha midangte na kha ei tawh inntekte kitanauna pen ana en zo maw. Huai ziak a i thugen teng a khauh a la bang le om thei ding cin. Huai a ka nong gen a le ciang mahmah khat ka sak cu i sung mi lo, i tanau lo, a beh tuam daih khat i va lak pen kha a va kuanna ten speaker dih cia a va kuanna ten le kha ei tawh mu belh lo deuh a kha a tuam la na mu deuh un. A mi kana na pil zaw sese khol kei leu le kha a ngaihdan uh khat tuam om thei di. Ci cu om thei mah ve maw. Huai a ka inn dongta bawl a kha ei inn sung mi teng kia beh teng kia kizang kual ve le tanau le kik lo kibang di mah ve maw. Tanau kek lohna cauh hi lo a maw. Crux i ci om in cin. A crux hun a kha cia va crack khak thei cu. Va kisual khak thei, va kinakzak khak thei in cin. Huai hun ciang a na zaidam deuh. Ana tel lo deuh maw. Huci tel a emotive lo deuh. Tulai khuavel danin gentehna din gen sin le fanatic lo deuh maw. Haipih lo deuh khat ana om ngai cin. Huai dia kha a neutral deuh ngai ei cu. A tangpi thu a hucia situations inn sunga inn dongta le inn dongta hong kimukhawm hong kiho ciang ua kimuh siam lohna bang om le kha khat bek maw. Ana neutral deuh om kei le kibawhzak mai deuh ei cu. Huai hin cin huai ziak a ei bangin le i ana kituak kha zeuhzeuh in cin mohelna ah khat hong pau khial. Hong pau khial in cin khat in a meilet. Heh, nuak pawt maw. Hi le amau laka khat ana zaidam deuh bek, ngaihtuahna ana seng deuh bek khat a om le cia awlawl a hong rem thei tho maw. Huci dan khawng a a inntek lamte bang heh leu le. Huci di hi lo ahi. I pawtpawt dih awl in i ngaihtuah dih uh. Kicin cin, kipawt in cin, amau le na ki-committee gu un cin, ei le ki-committee gu in cin. Cia kha, huai a kibawh mai thei dia om dinmun bang le kha. I lut nawn ciang a hong nem thei cu. Huci bang khawng om in cin. Huai ciang a, hi cia, i kiho ciang a kha, mi khat le khat bang le ana kimel ma thei mawk un cin, dongta sunga le maw. Huci bang khawng bang le ve na ngaingai tho hi cu. amau lamate tawh ei lamate maw, a na kimusiam lo bang a na om kha thei in cin. Hua cia kha a munah thil vaihawmna khat kha hong pai khelh khak leh rep nawn haksa maw. Kimu nawn ut lo vilvel a mi kiteng ding bang le kitengsak thei lo le om ei cu. Huaiziak a inndongta kha a poi a poimawh lah a buaibuai huai na ciang le om maw. Ei inn sunga kha poimawh, midangte inn sunga le poimawh. A ni di, kiten ni di bang a le buai thei. Ahih kei leh khatvei ka hawhna banga pusa maw. Pusa ka piak di thu a buai mawk uh, lamdang sia lua ken. A tulai khuavel a pute sa piak dia sa kuan le va man nawn khol lo hia maw. Ko bang cu pu bil cin a bil kipia, a khenkhat ten a ngawng di ci uh maw. A huai khua le kina mawk uh. En cin cia keu thei lo sim ai le, a committee ko le ka committee diu a thupukna i la diu a cin a, i kithupuk theih keu le kikhen mai kei tua ci. Tua ma meeting. Tua ma meeting in genkhawm, amau le genkhawm uh. Hua cia kha ko gen le ngai nawn lo a kha, inntek lamte khat hong ding in cin. Pute ka hi uh. Pute non zahta tua. Ka tupa un ah ta a hong nei uh a maw. Ka tupa un ah sa a mat a, a gawh a, a pute zahtakna a ngawng hia, a bil hia, a mei hia, hon piak leh ka la duh. Pute deihsakna hon piakpiak uh ka la duh. Ko a dia poi lo hi, hon ci thei maw. A cih leh mai vek ei cu. A tupa un a pute a deihsak cu leh a mei a pia kei dia. Hoih a sak leh maw. Hi leh leh dan a na kinei in cin, innsung dan maw. Huai a kha ho cik a leh kinak thei in cin. Tulai a kua man le sa va man nawn khol lo maw. Ti khuapi khawng Lamka khawng a omte na sa le va kap nawn zenzen lo. Kiman di lei lo hi leh leh huai kiteng di pan ta nei du a cih le thei lo maw. Tua nei du a cih le thei lo huai. Tupa in ah koi ho, a sa koi zaw nong pe dia cih tua i buai uh kha. Ho lua i cih kha. Ka gen leh gingta lua un cin. Ai zaw hai vai hi ci tei sam uh hi. Tua tawh kizawi tawn mah in ah thusa a poimawh tuk a zawl le poimawh hi ve maw. Hiai tegel role kha a khenten kha a theikhial sim bang om thei in cin. A ziak cu innsung mi hi lo, midang tuak hi un cin hiai tegel kha. Zawl tawh thusa. Dena nong genna kha zawl i cih kha i lawm hoih pen. I siatna hiam, i hoih lohna hiam, midang kia i tut ngam loh, i va tutnate kha zawl kici tangpi ven maw le. Huci ta leh hiai zawl role pen kha a ciang zaw nong gen fiah thei lai diam? Zawl i cih kha a hoihhoih ci mai ni. A dinmun maw. Amah kha neutral tho hi cu. Hi leh inntekpa tawh nungak khel khawm, a tuailai hun, a tangval hun zang khawm, a nuam a haksa a na tuak khawm maw. Kihutkhiakna le tampi a na nei mai thei uh hi cu. Mun nuam lo cikcik ah le maw. Hua kithei suak uh in cin. Inntekte haksatna thei. Ama dinmun le thei. A role maw. In, hua inntek vaihawmna taktak ah amah cu va pang thei lo. In cin. Hi leh leh zawl in kha neutral position la thei maw. Hi leh leh inntekpa a dia se dia cu role play lo hi mi. Play lo. In cin. Huai kha amah kha inntekte sik le tang a ding thei. Hi leh a langtang cu hi lo maw. A nop ni, a dah ni uh a, midang tengteng cia va sap mingming theih khol lo hi cu. Mun khat ah le om vek lo hi ciang uh a maw. Zan thil ah le buai theih. Sun ah le buai theih maw. Mi om lo lai, holiday khawng ah le buai theih hi cu. Huci hun ciang khawng ah kha zawl kha cu a nai gige. Ut hun hun a sap theih. Ahih ziak ah a role poipoi maw maw. Zawl in cu a nupi le kha a zawlpa nupi cu ama lawm hoih le hong hi ngal mah in cin maw. Huai ziak ah a nupi in le haksatna gen ngam maw. A nupi in a haksatna a gen ngam lo, a gen ngam na di om kei leh a buaibuai huai di cu. Huai ziak ah Nupa kikal a buaina om bang le zawl in thei masa pen. Maw, hua ciah zawl in a rep theih dan a rem masa hi cu. Huai khawng a role uh poi a poimawh in cin. Huai kha thil hoih tak a na hi, cin ci lua hi ka ci. Thusa le zawl bang i gen khin ta, ci phot ni, hiai teng in a ciang dan ngaihtuah ta le. Tanu om nawn in cin. Khenkhat in kha tanu kha thum dia hi ci pawl om un cin. Khenkhat in cu thum sa tam zo zahzah koih theih ci uh maw. Hi le le kei in a theih dan tan a den ciang a i gen din i si diam ah, kei in a theihna tan a kha sahawm hamphatna, inndong ta i ci kha a na lam kia hi lo, hamphatna nih uh le om hi voi maw le. Hamphatna i neih dek ciah i dan a kha a sapai sahawm i cihte lawi khawng. Thum tan kia kihawm ahi ci. Li bang tanu li bang nga hiam i koih a le kha tanu li le ngate tan di om lo ahi cih khawng bang kigen om in cin maw. Huai a te i bawl le cu i bawl tawm hong hi mai di cih khawng ziak a kha tanu thum tan a kha limit pawl om un cin. Khenkhat in cu li nga khawng le koih uh, huai cu a poi hi lo. Ci dan a ngai un cin, huai le acceptable ka sa. A huai lam i gen ma deuh in a, a hamphatna te uh gen ma deuh in a, tanute dinmun i ci hiam a role uh pen kha tomcik in nong gen ciang diam le. Tanute kha inn sunga inntek taktak midang ahi leu le maw. Amau tuk a nu le pa it om lo i cu. Huaiziak a tanute kha cu a taktak a tanupi om maw. Huai kha cu inntekna taktak latu maw. Hong hi un cin. Amau kha cu paih theih vual hi lo. Tate kuan paih thei lo maw. Tanu ngial in cu nu le pate kem uh. A dam loh a sih tanphau le a buaipih uh hi cu maw. Huaiziak a tanu role kha poimawh pen mah in cin inn sunga it le it uh maw nu le pate in le. Hucia kha tanu nihna le amau tanu nih bang a neih uh le hi ngal mai maw. Ahih kei le innsung mi tanu dang hi in cin. Hucia a thumna kha cu i cih banga nidanga amau hinkhua a maw. Nopna dahna sihna bangna om cianga a rawl dia a nomsa ei cianga dena ka cih sisom maw. Huai teng hi in cin a taktak a cu. Huai bana i bawl uh le cu, i piak uh le cu, tanu cu uh le 10 le i koih kei de. A limit om lo pi a. A mi na daih le maw. Innsung a gamta di tam hi mai hi cu. Huai a mi va samkhawm di, va tangko di tam hi mai maw. Thil hih dek cianga tanute na cia message va pia hi ve un. Mi va sam hi ve un, mi kiang va hilh hi ve un maw. Tulai khuavel a cu mi tam i neih le cu a message dak zak baih di hi mai hi cu. Huaiziak a a siatna om tuan khol kei, sahawm lam thu a kha cu sabak a ci mai ua. A tang lo dite le pia tho a maw mai na. Huci dan a sagawm taktak le i tam nawn tuan kei a maw. Tanute poimawh mahmahna ahih leh nu le pa a sih ciang bang ua kha cu amau rawl kha kuamah na kheng thei lo. Sangbawi pu hong sih phut lai banga le ko hiai a pat a haksa haksa kidelh ticket le om lo. I cia bang ci cia mene sin ka hoti tan tung thei Jet Airways a. Jet Airways a bat kum khia in hucia kha Guwahati a pat a Imphal kha zan khua tai kei uh cu gari a maw. Hon a vuisan man uh kilau. Bang ziak cih leh Kimte kha a tanu upa pen uh ei cu. Hincin a pa luang nuai a a puan phah tu di cu mah. Hincin hucia kha mawhpuakna na om maw. Tanute mawhpuakna huai bang a le lang pah maw. A lo thei lo. Ama om theih kei hia le cu a mina cu na khuh mai diu. A neih tho diu maw. Ama om theih le cu a hih teitei di. Cih dan hi cu. Hucia a dangten hih, a dangten le hih lo cu hi lo maw. A dangten le hih thei pan ahi cu. Huziak a a masa pen dia kha tanupi hih ngai maw. A rawl poipoi maw hi. Huci dan a et le maw. Ciang hun dina i koih dia. Tua i gen kha in dongtate mawhpuakna a nau a nasepte uh maw. Om dan cu inntek pan in dongta bawl in cin a nasep di lam ngen a sawlkhia. Na kia sem saksak ci dan a kithei hi phot ei uh. Hi lele hamphatna tanu le om hi ve uh maw. Bang hiam nidang lai khawng a sagawh khawng bang kithang in kei na theih phak tan bang a i ka pate hun a ka pan zawl khat a mat bang maw. Huai kha sabeng mi tangkam mi in cin. Sa mat tenga kha hong khol gige mawk, zawlsa hi a cih khat om in cin. Tua cu kinaupang lai cia bang pena koi laka piak cih le cu kithei sau lo. Hi le hong piak lamtak cu kithei maw, cia sa ho dia ki in cin. Huci dan deuh ziaka kha inndongtate hamphatna tan i ci hiam, sabak a tante uh a huaite lawi kiholim to lai leu i di vo. Inndongta i gen lailai inah thal loh kon gen lai tia. Thal loh kha innsung bangkua mi hin cin, ute uh maw, inntekte ute ci mai ti cu. Aihna kha a mawhpuakna let a lian in cin. Bang hiam cia khutkhelhna bang, tatkhelhna bang, liau di bang hiam om lele a liau ngap ahi uh ngai maw. In cin. Huaiziaka a mawhpuakna uh kha heavy mahmah in cin. Mi mai-a va pai-a thu hoih lo, la hoih lo maw. Va gen a, huacia mi maisa maw. Va tot kha thil haksa pi in cin. Huaiziaka amau kha inntekna taktak a lak uh cu ngai ve, thal loh ten maw. Liau diam le liau ngap di uh maw. Huai kawmkawma kha ki society paidana nopni bang le hong om zel sam hi cu. Maw. Nopni hong om zel sam cianga kha nopni ciang banga le amau kha thusate khawng, thal lohte khawng sasem hi un cin maw. Sa bang man cincin le uh, sa sem un cin, cia sa hawm un cin. A tan diu tuamtuam un sehkhia un cin. Cia zu khawng bang len hawm un cin, hon lup un cin, hawm un cin. Huacia a tan uh diu a kilawm ciang hong om maw. Tu cianga kiten ciang khawng i kileh nopna thil khawnga kha thil lop bang i neih leh inndongtate bang gift kipia maw. En cin puan khawng kipia. Huci khawng kha i kipahtawi theihna, i kicawimawi theihna hi mai a. Nidanga kha lo lama ko lian tawh ka lo giah uh ka zawh uh a kha kigin ni pai baih di ci ka pai dek uh a le ka u hong pai ut lo. Gamlaka hamham in cin ko vei tu lai sakhi tawh a na kisubuai un cin. Bangci ci hiam a pangkhawm ung a ko i tawh ka u tawh kei man zenzen kei uh cu. Guam laka maw. Ka mat zenzen uh a le ka un kha gamla luai cianga ka un kha pua in cin Hanmual gamla tan. Pua in cin Hanmual gamla pata kei hon puasak inn tan maw. Pil ka sak dan, kei puak dan a inn tunpih kei cu. Huai kha nitaka hong pai khawm un cin, sem un cin. Hiai hiai a di, hiai hiai a di, hiai hiai a di cia. Hiai na pute va pia huai a chan cing. Ka he tha suak. Sa le ka man nawn kei di. Ka samat sun le non hawm gaihsak uh. Ci ka pu ke ka ci hi cu. Hawm hawm maw kei voi. Bei dek maw. Ci le hi cia sa hawm mawk di hiai a ci kha ka lungsim a om ei cu huai lai a. Ci le ka pu na a i nek di om zenzen e. A sung khawng a bang teng khawng zing cianga kha na ni na gangte khawng tawh mi tuamtuam sam dianga zingkara i nek seng lo om tho dian cih san maw. Cidan khawnga kha sahawm ana om in cin. Inn sung banga le sago mun ten cu thei diu maw. Hi le sahawm i cih kha a gelh khawng cia ana hi gelhte a khawng et cianga kibang lo lem luam in cin. Huaiziaka hiai a pheipi huaite a di a ngawng hiai a dar hiai a ik huaite a di cih dan a hihte uh kha. Va ciamteh mawk sin lele sago di le kikhol kei mai thei a maw. Sahawm di le kikhol kei mai thei a. A gelhsa le a tama va etton di mai thei a maw gelhsate. Hi lele i zat dan kibang lo. In va gen sau lele kigen awk maimai di. Khenkhat ten a ngawngsa huaite ahi vele. A ngumsa, a ngum i cih ciang ahi ahi maw. A to tung. Huaisa huaite ahi vele ci di un cin. I gen dan kibang lo di. Gen se lo hoih ka sa maw. Hi lele thalo a di om dia, thalo mang om dia maw. Tanute a di om dia. Huai ciangin a thusate a di om dia. Huci lo a le a dang maw. Ni le gangte a di om dia, pi le pute a di le om dia. Huai ciangin a tanu tampi neih lele maw. Huaite le piak tho di cu, sabak piak di mai cu. Sabah kicih cianga sabah maw. Cia khil khat lakkhiak di a piak di mai cu. Huai ziaka sa i hawm tam le cu i sungkuan a lian cihna. I hawm tam zawh kei le cu sungkuan a neu cihna hi mai in cin maw. Ziaka sagawh cu ko ka hih vak kei uh a, khatvei ka pa dam lai inah, pa na tanu khakkhiakte tengteng samkhawm inla ni khat sadar kon khaisak di i, nang khai hi di inah kon leikhawm dia cinga vok go li om hi cu, vok pum khat a cu kidaih lo guk ahi ciang uh a, a dang sadar la dang nih lei beh maw. Hucia samkhawm vekin hucia kha nik le tak saikhawm, puan khawng piak theihtheih pia in hucia kha sadar khai vek keu cu. Huai ka hih tungun cu a dang hucia va hawm di ci i lungsim a lian a om kha khol lo maw. In cin kihawm lo in gen le cu a nei khol kei uh a, hi le le huci dan inah innsung mite kiangah a na kihawm kha le cu kihih hoih sem lai di cih cu ka lungsim a om tak. Tanu sagawh dan ah maw, ka na hih pen kha hih fuh ka kisa tho a, ka pa le kipak a maw. Hi le le huai lai inah tua i cihte maw, a dangtangte kha a na kipia leh hih fuh sem di kihi mai thei. Kipilvang zo lo sek hi. Hih ci dan hun khawng cia pilvan bang liak sa in cin a, kisak khol i ci ciang bang a le i thei khak lo bang le na om thei mawk a maw. Huai cu le a i design ka koih le leng inn dongta i cih pen kha khenkhat te na kha i dongtatna tam le cu kibuai ci un cin, huai cu i design le ka koih a maw. Le huai buai tawh kitonton bang a le i buaina bang le manpha ahihna ciang om in le ka thei a maw. A ziak cu mi na amau innsung dongta dia hong man uh cu mi muan a om i hi cih bang le kitheih hong poimawh in cin, huci le cu hampha khat le kihi maw. A ziak cu thal lo le thal lo ma ngai pang khol lote a di bang a maw. Thusakna hau a hau bang tampi om uh, mi na muang uh hi mai maw. Ai kei le zawl a pankhakna bang le om, mi na muang uh cihna hi mai dia maw. Huai ziaka i ci dante hong khenkhat in vualzawlna ci khat hi mai lo di a, tu khat ah ei bang kuaman len deih lo a, kuamah kiangah le kipang khol lo maw. I pangna khat le nih khawng om renrun a huai hi mai a maw. Huai a tam a tam a pang khate bang kha cu mi na deih uh maw, mi na teel uh ahi mai a. Huai kha amau a dia tawl cu tawlhuai di, gim cu gimhuai di. Hi le mi zat theih maw, mi deih a om theih kha vualzawl nai huai. Hi mahmah. Amau a dia le lawm le khanvual hauhna maw, sungkhat laina kibehlap hi mai cu. Inn dongta tawh kisai i gen kha ciang hun tawng mahmah in ka thei a, hi le hia laka detail taka hong kigen lo kha pu le pu nau i cihte maw. Pa pu le naupang pu ci pawl huai a kilut kha lo i mah ve. Pute kha khenkhatte na pu nih kinei thei lo ci uh hi cu. Pu nih kinei thei lo in cin a pa pu cu kua hi lo hi ve ci uh maw. Tuna ni hong kiteng nau an nei ta, huai pu cauh a pu dan a sim uh maw. In cin huai lo in cin pa pu le om in cin khenkhatte bang generation thum a pu nei le om hi cu. Ka pa pute maw, kei pute, ka ta pute le om thei hi cu. Ziak a hi le a tangpi thu a cu ei pu, i taten pute on neih tak ciang uh a cu ei pute tawh maw. I pate a tantan cu va kisawm nawn khol lo maw. Hi in, hi le le ko cu ka pu pute le sawk lai. Thil kheih ciang uh a maw. Ka pu pute kha Vungluaite hi un cin. Ka pa pute kha amau pasal ka pin sanggam pasal a neih loh ziaka om lo maw. In cin. Huai kha kei pute lah Mizo gam a mu maw. Hi le le Lamka laka kha ka pute tanga ding di nei maw. Ong a. Huai ziaka ka pu pute tan le ko cu sawk gige. A ziak cu hi cia i kikhaidiatna, i kisungkhatna kha a line bulpi ahi cu amau. A om gigua va maih kha. Ka pan phal ngei lo in cin, huai ziaka ka pu pute le ko bang khat kige lai. Ka pa hansuang ka dawh bang ua le maw. Ka pu pute kha thil piak piak nei maw. Keu cu. Huci dana kha i cin dan tuamtuam om din cin pute ci mai ni. Cu a diktaka cu inntek pa pu. tate pu maw. Huai gel chu a lo thei lo in ka koih. Huai zia a inn sunga le a poimoh lian, na lian lua hi chu. Nidang banga chu tulai lei tho a, tulai ei kei ci nai lo na maw. Nidang a khauh taka na pai lai ua chu pute thei lo bang luang le vui thei lo cih khoi voi maw. Pute kha thunei pen hong suak un cin maw. A tupa tunga chu thunei chu a pu in. Huai cianga a tate le pute chu it kia hi lo a, ei pate, ei nu le pate sanga pute un it zaw ei cianga maw. Cih phial a kha ana om in cin. Huai ziaka pute inn a chu buh khing kisawk ngam maw. Gen sese lo an bel kisawk ngam ei chu. Huci tuk a i maingalna, ona tai lo, ona ho lo maw. Ona it uh i cianga. Huci banga kha pute a dia kha tute kha man na manpha. Tu nei lote bang chu khasia hial uh maw. Ci mai ni, ahi a. A ziaka kha a tupa uh hong om lo, hong si cih khawng bang chu amau a dia chu khovel bei bang tuk a ngai uh maw. Ahi a. Huai ziaka kha tupa a si a leh chu a lukhawng lau uh hi chu. Lukhawn kici maw. Lau un. Amau tel lo kivui thei lo. Amau phal lo, na tel lo kivui thei lo. Lang khet om, pute khet di maw. En cin, huai kha, a lang kha kua, ut ut in khet theih mawk zenzen lo maw. Pute permission lo kivui thei lo, pute lang khen, huai zawh cia pute kha lukhawn maw. Lau, lukhawn i cih cianga chu a tot papau it mahmah uh. A theih gige na di uh a om nawn lo i cianga a muan mahmah uh. Amau, amah somdawltu, amau somdawltu di om nawn lo uh i mawk cianga a mel muh na dia maw. A mel bek ka na muh na di uh na ci un cin. A tu zat lai hiam? A heipi zat lai hiam? A bang hiam maw? A niteng hinkhua a na zat gige sek maw. A deih mahmah khat amah om nawn tuan lo i cia lau. Huai kha lukhawn maw. Lukhawng kici in cin. Huai kha a paidan uh hi. Hoih ka sa. Hih tuak ka sa. A sianna om kei. Tulai khovel ah le pute na langkhet hong hih ciang uh kha bang hiam khat a na kipia hi chu. Hi lele pute na langkhet hong hih ciang uh thil hong tawi sese bang a sawm zel uh maw. Huai le chu poimawh ka sa kei a. En in a hih di om hia maw. Huai pen kha en in a hih dia amau thil hong tawi lut sese uh chu ngai ka sa khol kei. Tuni a i holimna nuam a, inndongta a kilep dan mai hi lo ahi. Amau mohpuakna maw. Huai a poimawh dan, amau poimawhna le mohpuakna uh khenkhat gen i hi a, bukim din i gingta khol kei hi leh hi a kipan a kha bang hiam khat le nih i sin theih khak leh cih man thu maw. Den a i gen mah bangin a khua khua dungzui bangin le i zuih dan a kibang lo. Huaiziak a tua kigen pen le kuate hiam zuih dan a nei sese lo mai thei maw. A gentute zuih dan hi mai. Ci dan a la le a hoih di. Kipahhuai e.